Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kay maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. 1, 2, 3, let's go! DJ Dawns on the mix. Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Webes, Pizza 26 sa bulan po nin Disyembre 2024. 1FM, simulcast over DWRL, Radyo Pilipino Legazpi. Sa pangaran ni dating konsihal, Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, Lado Teknikal, Darwin Obido, ako po ang sendong lingkod. Amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa, Alwin Masidaliobit, Alwin Double L. Duman sa mga may birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, kumusta na po tabi kita ka boss? Kami po naglalaom na nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin na pinagmamati na numan na katibaadan sa saindang mga hawak. Mentras na nakantabay digdi sa 1 lang yan, 1FM, Legazpi 88.3. Sige, mauran so Pasko ta kasuhapon na. Mag-aga Pizza 24, mag-aga po tabi so oran. May mga ano yan, may mga residente kan Legazpi na palipas kan Pasko sa evacuation center. Grabe po so paguran. Pero kasod mang hapon oro improve na so weather ta. Ngunyan, garo oro improve weather condition nakita ngunyan. Sana siring na kayo ni sundo po tabi mag New Year. New Year. Bata sa ano yan ano? Grabe ang holiday. Holiday sa Lunes. Ngunyan na lang po tabi, ngunyan na aldaw na ini 26-27 bukas po tabi ang mga bangko tapos mga opisina. Pati government office bukas po tabi ngunyan. Bukas ngunyan po tabi government office. Tapos mga bangko, pwede pa ka muna magkuaning kwarta sa sendong mga bangko. Ano so ATM, nagkakuha na, balas ka mo diyang kunura ka mo kwarta sa ATM. Para riyas na kita kaan. Para riyas na kita ha, para riyas na kita kaan. Anyway, sabi ko sendo po tabi, sa mga kababayan niya to na nagparasko, nagkraturog na sana no. Ano man kaan. Pag nagpasko, turog ka na, okay na yan. Iring kayan so ginibo ko eh. Alas 7 pa sana, nagkaturog na kita. Nagmata po tabi ako. Kuha na. Alas 6 na rin pagkaaga. O di ayos man.
wala kang, sabi nga ni po tabi, wala kang gasto, ano? Wala kang gasto. Walang gasto. So iba, pagkaaga, buruyungon. Nagaraga po tabi, buruyungon. Sa kabagakaan. Tapos nagbawa, ay, wala nang kita kwarta. Naubos nga sa kwarta ko. Sakaan, yung bagang sabi ko sa inyo, dapat kung igwa ka mong na-receive, tabi, dapat na pagkuhanin do yan. Sa Kapitolyo, ano yan? Dahilan sa kahaluyan kan diskarte po tabi kan mga board members, aloy po tabi susisyon na alanganin. Dahil na itao so differential. So parang bonus, ano? Dahil na itao. Pinasweldo lang po tabi nin sarong bulan gayon, so sa December, tapos dahil na itao. Sa bagay, mas marayman nga ni na siring kanta, dahil nindo nagastos, ano? Dahil nindo nagkagarasto sa sendong mga bonuses. Sendong mga bonus. Iyo po yan. Fight. Madali lang. Iyan ang fight. Basta ang importante po, tabi, ang pinaka-importante tabi, ngunyan, kuwang kita. Ano ini? Ano yan? Sabi nga ni po tabi, luway-luway na lang kita ngunyan. Ora talagang kuan ora talaga po tabing magigigit ibungon yan paano kaan dahil pa nag-arabot, dahil pa na po tabi nag-arabot. Pero kung yan na aldaw, sundo sa aga po tabi, siguro maayos naman na yan, tapos na baga, nasisyura na yan. 5,000 so parang ano yan, parang cash gift na pinag-order ni Presidente Bongbong Marcos, de kinaya so 7,000 na maximum, 5,000 sana plus so salary differential 75, di madali na 106 months from July to December, kaya medyo dakol-dakol so makukuha ko ta. Paano kaya naalanganin so sweldo sana, saka sa mga casual tapos sa mga job orders, medyo makuan. Tapos siyempre tapos na po sa Pasko, New Year na naman. Magpupuna naman po tabi sa UNO. So mga dyan sa City Hall, may order so mga casual, dapat mag-report ka mo duman sa mga mother unit. Tapos hilingon so sa indong performance, kung day man ka mo nagpiperform, di ano yan, day naman ka mo kukaon kayan. Tabago na po ang administrasyon. Day naman. Siyempre may mga kanya-kanya yan, may mga tao man. So alkalde, mamimili man siya kan tao na ibubugtak niya dyan. Natural naman talaga yan. Wala naman dyan ki pagbabago. Natural naman yan. So sige, bahala na kamukaan. Kung ano ang magiging sistema, labot biman kaan. Diba? Bahala na kamukayan kung maraiso sa sendong trabaho, di ako ang giraray kamukayan. Kukontratahan sundo naman sa June. Sa June po tabi, June 30, mababa naman si Mayor Pido diyan sa City Hall, mababa naman diyan Dahil naman baga siya nagdalagan. Dahil naman siya nagdalagan. So konsiste naman ang mayor sa July 1, manggagana sa eleksyon, digdi sa 2, konsiste din ang manggana, so mga mabalik naman sa mga tao kaan. Halimbawa si Mayor Raji Rosalan maging Mayor Giraray, di siya naman po. So mga tao niya mabalik naman. Kung iba naman, di bala na. So siyempre diretso sa mga tao ninda. Yung man sa yan, kaya nga baga sabi ko sa Indo, di ka magnalas kayan, whether you like it or not, talaga. Ito mahali. Kaya pa, sige. Kanya-kanyang disposisyon yan kanya-kanyang disposisyon. So at least,
Dahil na ko mag-report kung dahil man kamo pa-report, makulog lamang ang sa banks. Diba? Kung dahil man kamo pa-report, makulog yan sa banks. Diba ka? Iyon man sana yan. Yan man sana po tabi ang gusto kong sabihon dyan. Okay? Ngani na bako makulog sa banks. Okay? Sa Kapitolyo, siyempre, kung baka sa mga dati, manggiraray, iyo manggiraray ta. Primero po tabi, kumbaga, nasa senda na lang po yan eh. Kung ano man ang sendang dapat nagibuhon, Sayin si Jun. O, pakita naman mo, ano yan, yung cellphone. Ang tabi, darwin. Dedang laog. Okay. Dapat magkuhan talaga. Ano yan. Itong cellphone ko, sigan o ragurat. Sige ha. Iyon na po tabian sa kuyang kwandig dita. Bahampang na kamo sa siyempre kwan ini. Pero aram din do, ngunya na Enero, medyo laylo ta Enero pa lang. Pero pag February 28, I think, mapo na so campaign period para sa mga senador, tapos mga party list. Yan ang national position eh. Party list tapos mga senador. So mga congressman pababa, governor, congressman, mayor pababa, mapo niyan Marso. Marso. Pag siring kayo pag election period na, actually, dahil naman na unabihan kung sirisiyan niya on dyan, busy na yan sa election. Busy na sa election. Ngani na kwan. So, ngunya na December, nagkagulol piso mga kandidato tao digdi, tao duman tao digdi. Mga leaders, kasi, apag dahil ka nagtao po tabi, dahil ka naman, dahil man lamang yung nagtao nga si Kong, tapos si Mayor, dahil nga lamang nga yakan. Dahil lamang na naunambihan. Tapos, bata so iba, sinamantala pa ngunyan, siyempre eleksyon, party-party. May isipon mo halimbawa, women's, may party na sa federation, may party na sa federation, may party pa kun sa barangay, may sa sityo pa. So senior citizen man, igwa man sa barangay, igwa man sa syudad, igwa man kun sa yan. Nagulpi talaga Darwin so mga politiko. Alam mo, siyempre, papadmaduman ka, kanya-kanya sa barangay, imbitaran ka, talagang nagulpi. Okay, so iba, isipon mo, so iba nga ning nakaturukaw, so iba nga ning nakaturukaw po tabi, aram nindo so ibang nakaturukaw, nagdurulaga na. Mga makaskason, nagdurulaga no, so mga nakatukaw na iba, urara naman, kung pa sana, first week pa sana kan December, first week pa sana po kan December, nagdurulaga na, diba? Nagdurulaga na, mga maliksihon, mga maliksihon po tabi, padrulag sinda, kan inaanap na kan tao, siya na nga si Kagawad, siya na nga si Kagawad, ayo raman, uraman nga si Kagawad, saka, uto na nga sa abroad, nag-arabroda na po tabi, sa kabagasan, nag-arabroda na. Dahil kitang magiginibot, siyempre, kuha na, arabroda na si Kagawad. Ako man sana, alimbawa, Kagawad ako, di ko naman kakayahon,
madulag naman talaga ako. Taday man, paano mo man yan, paano mo naman po tabi yan, taon ang gabos. Day mo man mapiplis gabos iyan. O, kaya, tama ito na, mas maray na kayan, dulagan mo lugod. Ay, yaon na nga ya sa abroad, yaon nga ya sa Korea si Kuan. Yaon na nga duman sa US si Saka. Si Wad, Saka. An asapar po tabi, so, mga alalay dyan sa City Hall, o mga alalay. So, mga board member, dahil man nakadulag sa board member, So, board member po tabi, ano ito? Pizza 23, ay ano yan? 20. Pizza 20, Darwin, so mga board member, nagkukwampa, nag-special session pa ta. Ilayon nga ni, so, pag session po, duman sa kwarta na dapat po na makuan, dapat na makua, o Darwin, ay, John, basahan mo niya. Ipabasa mo sa iya. Ngani na solve. Iba ka? Iyan ang sinasabi ko eh. Wala nin kwantabi. Nagka-urula so laban. Okay na? Iyo, nagkarola naman, durulagan. Pero padurulag-dulag man sa mga board member, siyempre. Padurulag-dulag man sa mga board member. Okay. Lat ko na ta. So mga nakaantabay palan, so mga nakakabisto po sa Altabano family, kung si po nakakabisto kay Mr. Romeo, ano yan? Mr. Romeo Antequera, tugang yan ni Binan. Tabi, binawian na nin buhay, Paskong Pasko pati kasodma. Medyo makwanso 2024 ko eh. Namo eh. Binawian po tabi nin ano yan, binawian po nin sinublian na buhay, buhay talaga, sinublian taman sa nasa mahal na Diyos. Ngunyan, nakakuan ini duman sa barangay Salvacion along the highway sa Tabaco City. So mga maduman, yaon po tabian sa iyang bangkay na kapatyente. Yung lubong ipapaisin na sana po. Okay? So magtugang nagibana na. Sa Kuyang Binan tapos sa tugang nagibana na. Talagang kaipuhan po tabi niya to na akseptaron ang katotohanan because sabi ko nga ni po tabi iyo yan an taday man kita makadulag duman sa kagadanon Darwin eh. Kaya lang siyempre makulog na isipon, makulog po tabi sa pamilya na siring kayan. Pero talagang minaabot yan sa puntong siring kaan. Tagabos man kita eh. Gabos man kita. Iyo yan an pinangakuan ta sa mahal na Diyos. Dahil kitang magiginibo. Kaya pag minabot na ang punto, nakaipuhan ka na duman sa taas. Kaya lang, so 2024 medyo kwanta na ka. Masakit. Kunya na 2024, duwa po tabi sa pamilya ang natakdag. Duwa sa pamilya. Kaya so mga nakakabisto po kay Romeo Antequera, Romeo Altabano Antequera. Aram ko mga taga Legazpi, digdi sa Bitano, dakol na parientes po sa Bitano. Legazpi, digdi sa San Roque. So mga nakakabisto po kay Mr. Romeo Antequera, gada na po ini ang bangkay po nakapatyente duman sa Barangay Salvacion sa Sarong Punerarya duman. Barangay Salvacion sa Tabaco City. Okay? Kung gusto niyo po tabi na magduman, magbisita sa Burol. Okay?
sa ultimong pagkakataon. So mga nakakabisto po ha, kay Mr. Romeo Altabano Antiquera. Okay? Dahil kitang, sabi nga ni po, dahil kitang dipinsa dyan. Kundi akseptaron ta po. Orang depensa. Sige. Anyway, Paskong Pasko pati. Kung anong oras nagadanso sa Kuyang Binan, si Mr. Ferdinand Antiquera, alas 6 din aga nagadan, alas 6 man aga nagadan sutugan. Yo. Naramdaman ko, nagduman pa sa muya ito sa isla kan last night. Nagduman pa sa muya sa isla. Nag-suffer man po nin hilang na talaga sa kidney. Iyan, sa kidney. 67 years old po. At si Kwan 64 eh. Okay? So iyon na po anya na ha. Duman sa mga nakabisto, magduman na lang po kamo. Ang ganin na Kwan. Patawra nin signal sa Kwan duman sa muya sa ibong maluyahon ng Kwan. Nagparauran ba kaya grabe suran? Pag grabe ang uran, pirang aldaw, urang internet dumanta, solar bagang pigagamit duman. Urang net, urang internet po, solar ang pigagamit. Ba? 24 minutes na po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga, inipuan 1FM, Legazpi. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm can ever stop Christmas because no one can stop love. Nahihiling tapano sa lambang saro ang imahe kang kagurangan, kaya mas madali ang satuyang pagtarabangan. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang Provincial Government of Albay Family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw, minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa gabos. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabon. Bakit makabuli sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita ni 31 minutos lampas alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste ko Pritong ulam na masebo Plato o kaldero Tanggaling for everyday Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS Dikdik kita sa honesto Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan Takulaon na tabang sa kasaratayan Kaya basta tataklagman, matibay na servidor Gobernador Grex Lagman, tunay kang malalauman Sa puso mo ang albay #1 Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na kolekdi sa programa. 38 minutos na po makalampas ang alas 7. Ay, alas 6 din magkaaga. Sige, so diretso na po tabi kita. Digdi sa tuyang programa ang onya na pagka-morning na ini. Anyway, igwa na kita nin 38 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga.
kwanta ini nagkuang kayo nagbarakasyon so sa tuyang mga pagriba no. Kasudma sa Pizza 25 wala kita sa programa po. Wala kita sa programa Ari Dayman. So sa New Year wala po ako digdi New Year. Okay? Yun na yan. Kuha na kita. Alat ha. I-try ko muna ini. Ilikuntaan kwanta. So, pantulong is impeachment complaint tabi. Inda ko lang kung kaya pa kung kaya pa po na ano yan. O dahil na. Kung kaya ining kasi sabi ko sa Indo kuha na baga iniro naman sana mapuunan session kan kongreso mga lampas ka ba nga anak kan iniro tapos February 28 campaign period na campaign period na gustong sabihin pag campaign period na dahil naman dahil naman po tabi saka yun na po yan dahil naman kaya rin sabi ko sa Indo po sa totoo lang po iyon na ini ang pinaka iyon na po tabi ini ang pinakamagabat na kuan na pagkakataon tangani na magtarayon po ang pinagluluto pong impeachment kontra sa presidente kang Pilipinas. Ba? Impeachment ay sa vice presidente. Taday naman talagang tutunungan. Sabi ni dating presidente Rodrigo Duterte, pwede na siya po tabi na mag-abogado sa sayang aki. Yung mananggat. O tara man nga sinabing sala. Siyempre tayaon sa indang bulang ngunyan dahil magiginibo sa vice presidente ngunyan. Yaon sa indang bula yaon sa indang house speaker super majority. O ta siyempre ang mga kongresistang yan isipon nindo maski nga ni iso mga kongresista na pirming kontra sa gobyerno rayaw na bagang ngunyan sa house leadership ayaw na bayan muna, ayaw na gabos. Paano? Siyempre na, may mga ambon-ambon. O aram taman po tabi ngon yan ng kalakarana kung paano nagdadalagan po. Tapag ikakalaban, kan administrasyon, kalaban ka kan administrasyon, day ka man day ka man po tabi talaga ki pirak. Kalaban ka kalaban ka kan administrasyon dahil ka man po tabi ki kwarta tawra ka man dahil ka man tatawan po diba dahil ka man tatawanahan ninpira kan administrasyon takalaban ka nga ni iyon na yan ang sinasabi ta dahil kang ganahan kaya ngunyan baga sabi ko sa Indo mas magayon sa buhay pag yaong ka talaga sa administrasyon. O pag ining susunod na kongreso, pang ultimong tulong taon na turno po kan sa tuyang presidente. Digdi na po yan mahihiling ta kung sisedyan ang maralampaw. O ang mga congressman po yan, pag nakamali siya na tagilid na ang bangka, nagruluksuhan na yan. Ikaw man sana po tabi, dahil di mo nang tagilid sa bangka, dahil ka pa lumumpat sa iba. Malukso na yan po. Iling nindo, mga 2026 o 25 baga, next year.
pagka-eleksyon kaya, no? Pagsangli kan 2026, na preparasyon yan po tabi para sa presidential election. Pagsangli kayan po, dahil naman yan, ang presidente dahil naman yan pigtutubod, at ayan po tabi ang turno kan sarong nakatukaw na parang limdak president. Ilingan nindo si Duterte kay ito. San taon bago, so eleksyon, wala na. Wala naman. So iba, naglilipatan na. Nagkawara na so iba. Relipatan digdi, relipatan duman ang nangyayari. Iyo man po ang nangyayari ngunyan. At sabi ko sa indo, kung bumulag ining Duterte Black, digdi sa BBM Black, kung bumulag ini, dakulao na dagok ini sa administrasyon. Actually, kung hilingon mo, ang mas dakul po tabi na supporters, so Duterte Black, kisa po tabi sa Marcos supporters. Takon kan 2022 elections, kung nag-three corner po tabi, si BBM, di man ini manggagana talaga kay Lini Robredo, man manggagana, arayon. O linganin do. Magbabayaan ito din mga 10 milyon na boto eh. Yan ang totoo dyan. Kaya lang, so Duterte Black nga ni, sumidabay duman, kaya ulumin ang kawon. Iyan so nangyari. Iyan so nangyari po tabi. Nagkabaranga. Kaya so duwang black na mga makusog, nagsaro, paano ba nang ganahan po tabi kan oposisyon? Tan totoo niya na mga masunod, ako pigiling ko sa oposisyon sa pink or yellow, wala na. Wala naman. Sisay pa man si Rizal Tibero sa alanganin po, tagilid ang bangka. Di naman po tabi yang kaya. Kaya akong pigiling ko yung pinakamakusog digding koan, pinakamakusog digdi po tabi na ano yan, na yung front runner po para sa 2028 elections, presidential, iyo po ang vice presidente. Kaya ngunyan, iyo ang ginigibo po tabi na tuktukan kang kawan. Tuktukan kan administrasyon. Tayo ang iyo ninda po tabi ang kalaban eh, na dahil ninda madali basta-basta. Ngunyan, ang problema kuta na, prenadjik po tabi sa vice presidente na raoton yung pangaran. Ang problema ang nagtubudit man sana, ilinga nindo sa Facebook. Ang kalaban niya po tabi, primero si Martin Romualdez. Yung kalaban ni BP Sara eh. Pabayaan mo si Marcos, tawra naman maginibot, tapos na. Ngunyan, Martin Romualdez, ang posible. Ang ginigibo po, impeachment digdi, kaso confidential, investigasyon sa Quadcom, iyan. Nakabuyagyag na gabos. Ang problema may counter attack, so kampo po kan mga Duterte na tinubudan kan tao na ining nagkapot kan kwarta kan Pilipinas, si Romualdez, Osaka. Siya nagpaikot, kasarabay so nagkapirang mga allies niya. O ili nga sa Facebook, makairak baga. May nangyasi mo, may mga kwan nga ni, nagpost, anin birthday. May nangyasi mo, ay, andyan ba yung maabas na yan? Yugon mo yan. Natatapig pa para post nindo yung maabas. O, saka gustong sabihin, maski po tabi yung paid advertisement sa Facebook, kung ilingon mo, yung reaction po, grabe. Mas matindi yung reaction na pinagpig-uulukan, pig-insulto po, pigtutuya-tuya sa mga honorable tang congressman, kisa duman sa nagpapabor. Tamiling mo man ang pabor tapos ang kontra. Gustong sabihin, mas dakul so nagtubod, duman po tabi sa counter-attack kan vice presidente. Kasi nahiling po tabi so katotohanan at the same time, may mga ebidensya. Di ba? May mga ebidensya eh.
labanan po tabi nin social media, sa media, o bataan media. Dipisilon ko niyan, sa totoo lang, maski sa lokal, kaya baga ko, never na akong nag-uro intrad yan sa, ano yan, maski sa Facebook. Abo ko nang gamiton po yung, sa kuyang pangaran dyan, sa Facebook para po tabi sa mga politisyan na yan. Why? Kasi madadamay ka. Primero, yung tao nadadagit. Tapos gabos po tabi na agabusin da, may mga loyalista yan. Pabayaan mo na kung politiko ka, di ikan bahala. Pero kung samuya sa media, dapat na maging neutral kami. Maging neutral na lang po tabi. Tangani na day kanin kwan, day kanin problema. Day sa imong madadagit. Paano madagit sa imo? Day ka man pigano. Day ka man po tabi na nga ano. Yun man sana yan. Kaya baga sabi ko sa inyo, ako minsan na uuyam, minsan po na mumundo because parang digdi sa samuyang lado, digdi sa samuyang lado. Yugon mo yan, magduman ka sa barangay, namidbidan ka, ay, ika ngaya sumidya ni siring kay ni, makanusun baga na, bako ka na midya eh. Kung siring kaan, gustong sabihin, ika po tabi, para batok na kay politiko, ika na yung spokesperson kang politiko, di ka pwedeng maging, alimbawa, spokesperson ka kang politiko, di ka man pwedeng, i-considered as media, tamiling nag-live ka sa Facebook, media ka na, di man pwede po tabing siring kaan, kaya baga, may nag-kwandig din na, muro media, o marauton po sa samuya na mga sa samuya po tabi na mga legit na media. Kami digdi. May istasyon samuya, may kumpanya kami. Di man kami pwede na maging tagapagtaram kang politiko. Bahala ka mo. Kung kaipuan po tabi digdi, kundi dapat bayadan mo. Magbayad ka ta. Bako man, sabi nga ni baga po tabi, bako man librian sa mo yung airlines. Librian airlines mi duman sa, info dissemination. Tapos po tabi sa, public service. News. Librian airlines mi siring kaya. Pero kung may inaapod na political interest ka na, kay puan, magbayad ka. Gabos naman, maski, digdi sa sakuyang programa, gabos naman kabuwil kami. Pero kung pinagkukonsider nindo po na kalaban kami, subiit. Basta kami, libre. Kung gusto nindo magpa-interview may issue, go. Wala namang problema. Because, obligasyon tayan, trabaho ta po tabi as media na gibuhon tayan. Kaya lang, ngunyan, nababanga na po. Sabi ko nga ni Sendo kan Christmas party Christmas party nagduman ako kan Pizza 23 kay Kaloy Andis Loria, aspirante yan na kongresista sa 2nd District. Inimbitaran man kita, nagduman ako. So nag-MC, mga amigo ta, kisihod na ngayon na sa ibong kamo. Pagbaba, pagkuan, pinasabot ko, welcome ngaya kamo digdi. Sabot ko. Sabi ko, di ka kan magtaram. Media baga kita. Di man kita dapat na nai-involve sa sarong politiko. Binago niya so kuan, nakaisip-isip. O ganun yung kasimple. Takon, yaong ka na dyan, identified ka na po tabi dyan, ika, may problema talaga kita dyan. I-identified ka, bako media. Media ka ni congressman, media ka ni mayor, sin ka. Kaya maging kita, nasa satuya man yan kita maging neutral kita.
Maging neutral kita. May nagsikreto sa kuya kan bangging ito. Paano nga maging neutral nga so media na. An ibang nga yakaan, day man kisweldo. Irak man. Lalo na sa mga nasa internet. Ura man ki mga sweldo. Natawra ka mo mga sweldo. Sus Mario si po. Day na kamo dyan pagparatyaga kon. Day man sa nakamo ki. Natapig ang gasolina nindong. Surusang gatos nga ang gasolina moral daw. Pigahagad sa Petron. Day man gayon. Pigahagad sa Shell, sa Caltex. Day man. Dapat ayo. Takon day, mag-apply na sa politika. Ako na sa yan spokesperson nindo. Ay pag-abot yan sa programa, ako nga tabi, naka-attach kay congressman, kay mayor. Di so aram kan tawon ay ka spokesperson kan kaan. Tayo paggamiton na bilang media ka, spokesperson. Taan media po, nasa taho lang kita. Kaya sinabi kitang media eh. Nasa taho lang po tabi kita pirmi. Kaya ngunyan, dahil mo na diba? Mas kidigdi sa radyo, siring yan ka. Tapos, ego ngayang may tiripon. Tapos, nakabugtak, ang representasyon niya po tabi is media, pero nasa sarong political group. Hindi ka man pwedeng maging kwan dyan. Pinakaedot, pirmi ka ng bias. Alangan man kung may problema halimbawa, political group, may problema, hindi mo pwedeng komentaryuhan yan dyan sa imo. Tanggal ka ka. Mas masarap si Gibonin do po. Ako yung tabi ang representante ni Kong. Representante ni Kong. Bako media, representante kan media ni Kong. Iyan, representante. Bako na media ta. Maski sa muy, unfair yan. O taka, bidadaraw mo baga. Ano ka, send ka ngayon? Sabi ko, DWRL, DWGO, 1FM, Radyo Pilipino. DWRL, Radyo Pilipino, Legazpi. DWGO, 1FM, Legazpi. Radio Incorporated. Radio Inc. Iyan ang representasyon. So, bako ako, ang representasyon ko, bako po tabi media, nin grupo rin politiko, kundi po tabi media na igwa po nin franchise, congressional franchise, na as media. Di ba? Siring yan ka ngani na maging malinaw sa tuya. Takunday, kunday po, mararaot talaga yung industriya. Kaya bagangon yan, actually, raot na sa industriya kan media. Naraot po so industriya kan media nangon yan. Saka. Di ba? Naraot sa industriya kan media ngon yan just because tabi digdi sa kwanta sa mga disposition ta, sa mga diskarte ta. Saka paano tayan mabawi? Aber daw. Bawi adyaw yan po tabi. Nanaraot na. Kaya ito, ang media, narumduman ko kayo ito po, ka nagpupuon pa sana ako. Ang media, pag nagabot ka sa barangay, ay, uyan niya si Ikuan. Nadangog ko ngayon sa... Ay, uyan niya si... Ano yan? Sa TV. Alang kaw yung pagiling sa imo. Alang kaw yung pagiling sa imo as yaong ka dyan eh. Pero ngunyan, kakarampot na sana, dito na sana noy. Ayaw na sana, garo na sana, tindog na gis. Ang pagiling sa tuya kang kuan. Just because, kita mampuan may kasalan. Actually, kita manan may kasalan eh. Kitang nasa media. Kaya, pinagdidiscuss ko ni Sendo, medyo sa obserbasyon ko, iba na po ang dalagan. Iba na ang dalagan.
nawawara kita duman sa sa satuyang sinumpaan. Minsan kita pa nag-iriwal dyan sa social media. Ilinga, may nag-iriwal sa social media. Mga amigo, marauto ni na siring ka nag-iriwal kita just because of politicians. Na mapaboran tayo yung politician. Ano ang paghiling sa tuya kan tao kaya? Makanos. Makanos na po tabi ang paghiling sa kan tao sa tuya. Gustong sabihin, kita po media naki sa rong politiko. Yo. Sige. So anyway, maparam naman ako digdi, 1 minuto antes mag-alas 7 po nin pagkaaga, digdi po sa intirong Pilipinas.